Nyob zoo txog tsoom tub tsoom ntxhais, nej cov tseem hluas uas nej tseem yuav ua lub neej mus ntev rau yav pem suab. Qhov ntawm no yog ib qho lus tseem ceeb uas kuv yuav los qhia rau nej es nej los ua tib zoo mloog cov lus tseem ceeb no mog, yuav los pab rau nej lub khuab khuam nej lub tsev yim neej na. Nej txawm nyob qhov twg los xij peem, tiam sis yog peb haiv Hmoob nyob rau hauv lub qab ntuj khwb nkaus los yog daim av hla mus no, nej nyob rau qhov twg los xij peem mog. Qhov no yog ib co lus tseem ceeb yuav los qhia rau nej na. Ntawm no kuv qhia rau nej hauv nej lub tsev, yog hais tias muaj nab los tsev na, nej mloog zoo qhov no. Yog nab los rau nej tog qhov rooj txuas es tsis tau dhau li ntawm tus uas nim no ncej dab mus rau tog tag na. Nej yog tias los rau tog ntawd ces yog nyob rau nraum no xwb no tej zaum qhov ntawd yog nej tshuav tus nyuj dab tsis tau ua, es yog luag li yuav los yuav tus nyuj dab, koj niam los yog koj txiv yuav los yuav nyuj dab rau koj. Yog cov ua nyuj dab nruj nrawv ces yog koj ua tag rau koj niam koj txiv lawm los tseem tshuav niam hlob txiv hlob los yog niam ntxawm txiv ntxawm lawv los yuav nyuj dab xwb los nrhiav noj li ntawd xwb na. Ho yog nyob rau hauv koj lub txaj pwm tej txaj chaw pwm no ces tus nab kauv zoo zoo li ntawd no ces qhia li no rau nej os, yog tshuav kauj vab kauj les, nej muaj neeg ploj neeg xiam lawm ntev niaj ntev xyoo es nej tsis nco qab txog lawm, los yog nws mus sib ntaus sib tua tuag rau xub zoo xub tsuag yam kev yam ntsuas ua yam nws los, nej tsis muaj laib nws coj los ua dab ua qhua no na yog, ces nws yuav mus thawj thiab ces nws mus tsis tau na ces nws yuav los ua tus nab ntawd los tawm rau nej paub es nej daws nws lub kauj vab kauj les. Thaum nej pom li no lawm nej ua zoo xav nej cov niam cov txiv cov uas neeg dhau mus lawm ntawd seb yog leej twg na mog, ces yuav tsum yog tus ntawd xwb. Ces dhau qhov ntawd mas yog nab los rau li tom tag, rau li tom tag pem tej hauv plag no mas nws yog luag tej laus hais tias muaj cua, nej lub tsev muaj cua no ces txhais tau hais tias yog tus neeg ploj neeg tuag. Nej lub tsev ntawd yuav muaj ib tug xiam los yuav muaj ib tug ploj tuag yuav tuag hauv nej lub tsev ces tus neeg dab ntawd thiaj los, thiaj los rau hauv nej lub tsev no. Mas qhia li ntawd rau nej na. Ho yog hais tias nej pom los rau ntawm tej qhov rooj tag uas tej nyuag kaum tsev dog dig ntawm teb no ces qhov ntawd mas feem ntau yog tus tswv teb chaws luag tso los xwb. Luag tso los no mas tej zaum nej lub tsev ntawd nyob ncaj luag txoj kev as, los yog nej tau mus ua noj ua haus rau nruab liaj nruab teb es nej tau mus ua phiv ua txhaum luag rau tej kwj deg hav iav lossis nej ho tau mus tua laib luag tej tsiaj lawm no na mog, es luag thiaj li txoj qab taug lw los ua qhia rau nej tau li ntawm no. Mas qhov no yog ib qho tseem ceeb qhia rau nej, yog thaum nej pom li ntawd lawm, tej tsiaj los li ntawd lawm, nab los li ntawd lawm mas nej yuav tau mus saib los yog mus phwv xam qhia rau tej laus es yog yuav ua nyuj dab los nej yuav tau li no los mus npaj ua, yog tshuav kauj vab kauj les los nej npaj daws. Ho yog muaj tsev tsaus, nej lub tsev tsaus es ho muaj txhoj muaj cua no los yuav tau los ua nrhiav ib tug txiv neeb txwj neeb laug neeb kom pov khawv es yuav los ua ib thaj neeb yaws cua nphau lub ntees mus pov tseg, nej thiaj dim thiaj dhau na mog. Ho yog tawm los li raws li hais ntawm no yog tej tswv teb tswv chaw no los nej yuav tau ua tib zoo xav seb nej puas tau mus ua cais luag tej hav dej hav iav los yog mus tua tej tsiaj qus nyob tom hav zoov li tej nas tej noog los yog tej kauv tej tsiaj qus li no, mas nej yuav tau ceev faj mus li no na mog. Ces nej yuav tsum tau mus daws qhov teeb meem ntawd nej txhob lub siab hnyav, es tej teeb meem no thiaj tsis raug rau yus lub tsev neeg khoob qhua. Mas qhia li ntawd rau nej, kom nej paub tseeb txog qhov nej lub teeb meem uas nej yuav los mus, yus yuav los mus pab tau yus tus kheej los yog yuav los pab tau yus lub khoob qhua ntawm yus thiaj tsis muaj ploj muaj tuag, thiaj tsis muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv no na. Ces kuv qhia li no rau tsoom tub tsoom ntxhais hluas nej sawv daws, es nej yuav tau los tib zoo cwb li no. Ho yog nej ho pom muaj noog los ya los rau hauv tsev thiab puav ya los rau hauv nej lub tsev, qhov ntawd xuaj ntau mas yog tej niam tej txiv, tej pog tej yawg xwb na. Tej zaum yog xuaj ntau mas luag yog yuav nyuj dab xwb, los yog luag tej lub ntxa muaj qhov puas li cas los muaj qhov txawb txav zoo li cas rau ntawm tej laus lub vaj lub tsev nyob lawm, ces luag thiaj li ua noog ua puav los qhia nej li no xwb os mog. Mas kuv qhia li no rau nej es nej tau los tau hnov txog kuv cov lus no yog ib qho tseem ceeb raws li ntawm peb Hmoob haiv Hmoob tej poj tej yawm ib txhiab ib txhis paub los txog txwv cov txiaj tsiaj no tsis pub los hauv tsev ces yuav tsum yog muaj teeb meem li cas rau yus lub neej no, ces thiaj muab qhia los mus rau nej vim rau qhov kuv yog ib tug neeb txwg neeb laug, kuv thiaj tau kho txhij kho txhua thiaj li paub txhua yam ntawm no kuv thiaj muab piav qhia rau nej na. Nej yuav tsum nav thwm txog ua neeb hu plig tej dab tej qhua ntawm yus caj ces haiv Hmoob, qhov no thiaj pab tau nej os. Nej tsis txhob yuav mus hais tias yog Vajtswv yeej pab tau nej, tsis muaj ib tug Vajtswv qhov twg yuav los pab nej tau. Pes tsawg txheeb pes tsawg tiam los yeej tsis muaj Vajtswv na. Tsis muaj ib lub ntuj ceeb tsheej nyob qhov twg luag neeg dag ntxias nej, tus ntseb dag tus ruam, tus muaj dag tus pluag lawm xwb es txhob mus ntseeg qhov ntawd. Yuav tsum los ntseeg yus niam yus txiv yus poj yus yawm yus cuab haiv Hmoob, qhov no thiaj qhov tseem ceeb yuav pab tau nej tiag tiag. Mas kuv qhia nej li ntawd, nej sim ntsia luag faj tim huab tais 12 tus huab tais luag twb tsis ntseeg Vajtswv, twb tsis los ntseeg Vajtswv los ciaj huab tais li ntawd, es tau lub teb chaws kav ntawd luag ntseeg luag niam luag txiv xwb, luag ntseeg luag caj luag ces luag haiv xwb os mog. Ces nej tsoom tub tsoom ntxhais nej tsis txhob mus ntseeg txoj kev mus Vajtswv li ntawd lawm, pab tsis tau nej na. Nej niam nej txiv thiaj yuav pab tau nej, nej kwv nej tij thiaj pab tau nej, nej nkauj muam yawm yij thiaj pab tau nej, tej neeb tej yaig tej plig thiaj pab tau nej xwb os. Mas qhia li no rau nej tsoom tub tsoom ntxhais nawb mog. Nyob zoo txog nej sawv daws, es nej ho khaws tej lus tseem ceeb no coj los mus ua nej lub neej. Txawm nej tsis muaj niam muaj txiv los pab nej lawm los nej thiaj li ua lub neej tsis tsaus ntuj thiaj tshav ntuj nrig rau nej os. Nyob zoo txog nej sawv daws, peb ho sib ntsib dua tom ntej no nawb mog. Ib zaj lus rau tom ntej no, muaj qhov zoo kuv tseem qhia ntxiv rau nej sawv daws. Nyob zoo nej thiab.